Avec la tournée européenne de l'artiste jazz Esperanza Spalding. C'est la petite chérie de l'Amérique et c'est la chérie de beaucoup de monde, à mon avis. Quasiment tout le monde est fan d'elle, à part les puristes de l'orthodoxie de l'expression jazzistique, parce que c'est quelqu'un qui a appris à l'université le jazz, s'inscrit dans la lignée de l'expression de cette musique de manière extrêmement scientifique. Et en même temps, elle ouvre de nouvelles frontières. Elle est adulée par Barack Obama et Michelle Obama, qui n'ont pas hésité à l'inviter lors de la cérémonie du prix Nobel de la paix à Oslo. Prince, qui n'est pas insensible à la carapace charnelle d'exquise féminité qu'elle représente et diffuse, voudrait absolument travailler avec elle, mais c'est le cas de Wayne Shorter, de Herbie Hancock, nanti d'un award, d'un Grammy Award en 2011, et de retour en Europe pour nous présenter Radio Music Society, son nouvel album qui, donc je le disais, repousse les frontières du jazz au confluent des musiques pop. Je propose de la découvrir en vous annonçant qu'elle sera donc, si vous êtes à Paname, capitale des cultures mondiales, le 14 novembre prochain du côté du Trianon. C'est Esperanza Spalding. Was looking in my mirror, took me by surprise. I can't help but see you running out into my mind, helpless as a baby, sensual disguise. I can't help but love you. Esperanza Spalding, avec un prénom pareil, tous les espoirs sont permis. Reprise au répertoire de Stevie Wonder, Can't Help It, avec qui elle a déjà travaillé plusieurs fois, et notamment pour une collaboration, pour un hommage rendu à Monsieur Stevie Wonder à la Maison Blanche. Notez donc à Bâle en Suisse le 7 novembre et au Trianon le 14 novembre, on y sera. Le rendez-vous est pris. On passe maintenant à la découverte d'un nouveau prodige du hip-hop américain révélé par Dr. Dre himself. Alors Dr. Dre, vous vous souvenez, c'est ce producteur américain qui avait déjà fait des merveilles pour l'historicité de l'histoire du hip-hop mondialisé. C'est lui qui a découvert Snoop Doggy Dogg, 50 Cent et Eminem. Donc il a du flair. Il a du flair, apparemment il s'y connaît un peu. Et vous vous souvenez quand même qu'avant l'élection de Barack Obama, pour faire un peu accointance avec l'actualité américaine, on disait que l'Amérique avait déjà beaucoup changé parce que le plus grand rappeur était blanc, c'était Eminem. Et le plus grand golfeur était afro-asiatique, c'était monsieur Tiger Woods. Et depuis, monsieur a eu quelques petits soucis. L'homme, donc, Landra Kendrick Lamar, est le nouveau prodige de la scène hip-hop mondiale américaine. Il vient du fief de NWA, de Compton. NWA, c'est Niggas with Attitude. Et il a déjà collaboré avec Young Jay-Z, Pharrell Williams, Talib Kweli. On le compare même déjà à Tupac, c'est un peu abusé à mon avis. Mais on commence avec un premier single, pas très révolutionnaire comme environnement, c'est Swinging Pool. La piscine, Kendrick Lamar, premier single. Around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels. Some people want to kill their sorrow. Some people want to fit in with the popular. That was my problem. I was in a dark room, loud tunes, looking to make a vow soon that I'ma get f***ed up, filling up my cup. I see the crowd mood changing by the minute, and the record on repeat. Took a sip, then another sip. Then somebody said to me, why you babysitting? Only 2 or 3 shots. I'ma show you how to turn it up a notch. First you get a swimming pool full of liquor, then you dive in it. Pool full of liquor, then you dive in it. I wave a few bottles, then I watch them all fly. All the girls wanna play, they watch. I got a swimming pool full of liquor and they dive. Kendrick Lamar, le premier à avoir repéré, c'était d'abord Jay-Z et finalement il a signé avec Dr. Dre. On annonce un concert en juin, on nous dit que c'est la future bombe explosive du hip-hop mondial à suivre. On termine ce périple musical avec la sortie du nouvel album Afrobeat du groupe new-yorkais Antibalas. Antibalas, ce sont de jeunes New-Yorkais de Brooklyn City, du côté du fief de Spike Lee, qu'on salue, sait-on jamais s'il catch France 24. Donc ces jeunes damoiseaux zélés pétrissent donc un 5e album, 5 ans après leur précédentissime album justement. Ces artistes d'Antibalas représentent vraiment, on va dire, la génération qui incarne le mieux l'esprit de Fela Anikulapo Kuti. Ça c'est de la mondialisation musicale, puisqu'ils
sont new-yorkais et jouent de l'afrobeat véritablement au sens le plus orthodoxe du terme, en proche de l'esprit de Fela Kuti. Ils étaient justement partie prenante, je parle de tous les membres d'Antibalas, de la comédie musicale Fela, qui a fait un peu le tour du monde, qui a commencé sur Broadway Avenue, qui est allé au Nigeria, etc., qu'on attend aussi en France après son passage à Londres. Et ils seront, eux, je parle d'Antibalas, en concert demain. Justement, si vous avez l'occasion, faut pas la louper, c'est au New Morning, ça va groover grave, comme on dit. On regarde un extrait de leur dernier single et c'est aussi un hommage au Muppet Show. Voici Dirty Money. Dirty, not dirty money, oh. Dirty money, not the fruit. Dirty, not dirty money, oh. Dirty money, not the fruit. Oh yeah. Men go drowning in the river. You calling brother, save me now. Antibalas, c'est demain au New Morning, Afrobeat. Merci beaucoup. Amobé, c'était la chronique musicale. On passe maintenant au rappel des titres. Et sur la côte est américaine, 50 millions de personnes se préparent à l'arrivée de l'ouragan Sandy. À New York, tous les transports